tayau na fiafi o ia ia mari o leot fa tai le tu le fiafi fai tato filoi talo fatu tato ai na lotu sfo fai nas mai nei tayau nei fiafi tato te fete ora fantasi le tua e le tua o nei atu no se singa nei fiafi tato tu mai lunga fa mori mata tato saminga tato talo e tato le worship team afrinei tato worship e fa penal fu ele fa tai le tua fu sa mori mau fa penal na mori mau ana nei male lofa le tua ia o tama na to te fa mui na lava lo swafa nefia fa tai le tua lu wa le ma to toi poto mai le loi fo fa talo apeona matu fa fu ya tu le vinga ma fa luia toi matu talo fiu mai na no paia mai se vai maluia matu loto apena na matu batu ai le vinga ma fa tai ya toi le ia nisu fai mala mai lungo awala ina tai na mai rato soi fua ma rato gola matu fa fu ya fa tasi le vinga ma fa luia toi na le worship team tai no la agua meso rato si foma leo latu leo faima mama yanga yo mato loto mato chapatu waile inga mai fama nuya choe mama fama ngalo no mato se no mato leo le tua fama mai la fana mato talo di ia o Yesu amen amen saudi la inga hallelujah Jesus. Tomorrow
Mele masa tolong paksi ele ele. All God's people say, Amen. Amen. Also, praise the Lord. Lana tuende tuama batu na udiina ya tia temina yo tatu foi watu funga cha kono motatu la funga ne fiafi
uso ia e fositasi fia moli mau pesi ia e nana ia perdi inga ia tua tatu o fiafi o le Wednesday night. Amen. Praise the Lord. So I feel like tai le tua me uma e fia mo oi ia pena foi tangata. Praise the Lord. Ya tu watu ile mo mola vanole nai tatu se mai nei fias si tina matua le lana mai tua ma nai onalo es foi tina le luma I no le nei fias tu pese ya ai wale ai ya tu natulala vanole tatu auso ya watu ile nale Faktai le sunga al faithiau molne avnoa. Au le faia sa mol mau. O te mumua ona o faktai ia te oto uma. Mai se la oto ekalesia. E mai se la oto faithiau oto esea. Ona o awana o se awana o lo faia ni ngā luenga I le community. Well, so taimi lava o te wala o mai ele sunga hawhianga inga. Ai me se foi ti akono o lo baba ai ala o tō malman nei. E talia lava o mal fia. O le mea na o te whaftai ai I le atua ona olo o iai ni o tangata olo o nau ele ngata I le soifua malolo ino le tino ai mai se ai o le anganga e sili lea o la umul mau e sau mai le tusi ya Sakaria mta upo fitu e te leo le mea lai tusi mai aina ala o ototo atu whapea. O whetalai mai le atua ia Sakaria. E whai atu no o Israelu. O a ole atua malosi. O a olo o tau atua. A tau toi foi mai a te au. O te alofa tele ia te outou. Ai whai mai le nuo Israelu. Ua fisilingia le atua. Whai mai lato ia Sakaria. Whai atu I le atua. Ina eto masina e 5, masina e 7. E mātou te tapua I pea. Whai pea taulanga. Ia te oe. Pe tau ea ona mātou whaia pēa ia mea. Ai whai mai le atua I le nuu. Wo o tau silingia mai au. O a o tau taulanga. O lo whaia. O lo whaia lava e o tau mo o tau. E peise a ila ua fisilingia le nuu le atua. Whai mai le atua ia I lātou. O taulanga nātou te whaia e le o mai ia te au. Lo whaia lava e o tō mo o tō. Ai o lau whama alosi mo I tātou. A wau fisilingia le nuu. O le nei o tele o ekalesia
ma o lotu o le to e ni sauninga i le afiafi. Ai whaftai o lo maua pea le alofa o le atua ma le anga leo le atua e una ina ai pea o tau. Ai mai se lo o tau alofa malva ai le ngā luenga le atua. E peise i ua tau fiu Israelu. O le fesili na whai e Israelu i le atua pe fōlinga ua fiu e tāpuai. Ai au lau whamalosi mo i tātou. Aua nei fiu i tātou e o mai le falsai. Aua. Lo sila mai le atua i o tō loto mtātou loto uma. Ai lau whamalosi nā mo i tātou. Aua nei pei tātou o Israelu. Ua fisilingia le atua. Aua. Aua le whai le atua. Ua fiu fo e alu le lotu le asasa. Aua. Mea umana o le olanga le tātou te ola ai. O le ola le atua. So e batu i a te ia le whaftai. Ma le whamanu. Awa. E na o ia. O ia lava. No other God beside him. Ia, o lau whamalosi lea, e lei sau pese lea ngai le leilo leo. Ai whamanuia te le atua, ia e tātou ne a fiafi, ai mai se le sunga al whaiteau mal whatua, ai mai se foi whatua, ia mai se le nganga o le atua, ia te oitina, mal whanau, ai mai se o tau uma le ka le sia. Ia abeseina le atua, ai te whātu muine le atua i ona lava taimi, whātai. Praise the Lord. Me le wha mai la patipati mo le. Tau tino ngā mātango fie nei e fiafi e tina. Nān wha malosi e a tātou. Ia meise o tātou o langa au auna i le atua. Be ona tā ua le tina. Ia, mōni lava mwha maoni. Sau noanga e. Tele lava i kālesia e le o whaia ni lātou lotu. Amene, au le anganga le o tātou tamawha le anganga. Sunga ia le po pese nuu fuala au. Lona anganga le whai pēr tātou lotu. Amen. Te tonu lava e whamanuia le atua ia oi ma. Amene, le lau o toi whama losi mai ele tina. Ne i o tau wha pēr wa alu lopo pēr. Oh, le fia sau lo alu loko. Le ai. Praise the Lord. Le te saupo pea o tātou tātou e wawai leo na awauna. Amen. Praise the Lord. Yeah, tūnā te pēr lava noa nea fiafi. Na ia le mōli mau o tina. Amene. Ia masi patipati mo na ia whapuna. Praise the Lord. E mo mōna awelewi inga mal whaftai le tua i le nei tu la ona. Moli mea lo fault ma le ainga sama to ia le la wa malosi la salente atu nei na umale lo tu fa tope mai o lo fa na o matolo e il fal ma yo le mana o mia mai sama le ai ma te atu lo e poto o mo lo fa na o ma ton tala no mai lo sama le ainga e il fa na o fa ma lo si dinga luenga le tua uma lon tala no mai o fai atu. Ea o fel mela el iai. Whalonga mai oi. O le upo la unga unil tai au. Whātele lo whātua tua. A whai le titi lo whātua tua. Whātele le aso nei. Awa sila foi oi. Tele mai na e o ailo tino. Ana e toi foi mai lava. E te whaftai le tua. O lea e whaasolo mai le malosi e te oi. Whaasolo mai le tua le malosi e te oi. Le i olo taimi. Le tūtata whasa. E le umanga luenga le tua na wala wina i tā ua. Ia tū no wholo te maala inga whai mai lan whanau. E le aia le whapeo whai atu la ua titai. O le aia o le aia talo no mai lau whanau o la e malanga.
A leo o whai atu atu, e wha te lelo wha atu atua. Ia au neita e au matu atu, te le lava suinga. O le wha pēr te amai la so lulu po la stofi vai aso nei. Wa nau lava o ie fia sau whafo. O na fia mau mai le aso te maha. O whai atu, on sai mai pēr o ina. Wa alu te maha whale nganga ma ave umalua mai. E te le toi mai. E te latu loe toi whaasanga o ngā luenga mātani na e whaia. Te whaftai le tua ona. O le ola male malo su wa ia whaasolo mai pēr le aso ma le aso. E tuina atu leo langa e au na atu e te ia. Ono Yesu. Amene ma amene. Praise the Lord, praise the Lord. Masa pati e viele tua. Mene. Praise the Lord, praise the Lord. Yeah. Owa pela vanoa tato e kalesia. Faisa moni mau. Praise the Lord. Ya, ele whaatau ana wina fo i tātou. Amene. E ano whai atu le afiafi nei o tātou ia le fiafi o le worship night. Amene. Sa wai whaafo i lau whaafitai ma lau viinga i le atua. Ia, le o atu lai sina upu mai tono le fionga le atua wha maa losia i oi. Ia ma, si whai mo mosa o tau tinonga. Au whai ngā ruenga la velas whaleile. Wa vela le la pe ama wa te ersfu malelua wa company le tfai nga luenga avela tu taimi aile afos fulua e no wale avela vacation lua vai yaso ya ko la ku kaya ya ko ave foi lesia u lua vai yaso i company kwa ya au fai nga luenga ila le asfalele wa me vela lava le la awa wa o mai fo ia cha o vai lo tino ia o fenga luenga mo awa u mafau ia popea amen la fa fonga le ngang pa ia la utara le o mafau ala na ona pe ia la o vai atu yo no fonga yo no mata ala kipia o ameama ala o vai atu la o tango mai atia ke lo kai minga ngama kwasi si ia lunga ulima ua malingi o loi mata lo fa fonga le ngang pa ia la utala o mafau ia na me fai tono tato e kalesia o mafau fo ia matala e fai taimi na maua o inala na o loa ai ua famani ai na lava lo loto ina ua o langona o po pea le o mafatasi le tai amen tere o lo ya o pe o ya o se me fa pena o lo na taimi ua sisi lunga ulima alai ala uto silesi ulima ua si ai lunga lo ulima tamtau tele loya la kilo mai Mexico i la mele fai la sisi ai lunga ulima mo faftai ai le tua au malingi o loi mata fa pe hatu le tua faftai tsaritonu lava lina lava taimina no vai atu savali mai la posi acha ai mai la ke kus fa pe atu le tua faftai lava lo wanga lele mar company le todo vai asa fenga luenga ta mo la siak saulo ta malo si mai acha la me wa e tangie la wo kanga ku ke kusi ave ese la mes lenga tadia ele ila manava su e lunga le sio le da fa pulo wa o mat ti tiro mata malo la wo malinge o lo mat
mai polamu o tangi ai fa tua o tangi o lofa ila na au ona mama ftanga mali matu fai fe au ya pan wala ngang wala ke ngang wa ai praise the Lord fa ftai ile nganga pa ia fa mata malo ti tino mai ia lawo savali mai esa me la fai o kai minga haya ia ola banga le mo falta malo wa o fai fe au pem fain ku mai kai mi ke alu ai fongo fai fe au ia so se me la va ale kale si fai ia o su fai fe au ang lota malo amal teu tu sia chau alu lota malo kang kuloka kala ke kus ya ngai ala ke kus fast food oi kula langa mai ai fast food kula ya ma ngai ala se leni na mo nas lote mana omia se tupe o tele I request foi la in mato fainga luenga mo e se tupe ai la no walu fainga luenga o te mana o mia se tupe na ile mo wala o retire masina fo tango lo tala la o te tusi tango tu lo e valu se lau ta la tupe valu se lau ta la o fa pe tu le tu fa tai level nei tu pe wa fo mai moa wa o neva yas ele sa tu pe moa ia o sau moa la tu pe ina so ia o fia o sau fia fale na so ona sa o le te tu nuinga mo sa siaki ma to company tu ai a mo a tolo tau sanga ia sau fa tasia la siaki o le vai yaso ia malau siaki o lau vacation ai alu la te vacation e le mosa kupe me na fa ftai ai le tu nei fiafi ona lona lofa malona ngalilei praise the Lord fa ftai ai le tu ona o se malosi wo ia fo mai a chau fa penao no walo e fai ngaluenga to tasia se masina ia ona o fa ma vai tu lole le matu company ia no saulo le malolo le o fa ftai ai le tu ai nei tau sanga tele na fai ngaluenga ai tos fun mal fitu tau sanga fai ngaluenga ai fa ftai ai le tu ona nei tau sanga ia ele fai ngofi sa ele musu ia sa fa pala voi le sistemi ia fa ftai lava le tu o le wa tele ia tau sanga o fai ngaluenga ai amene fa ftai ai le tu ai lona ngalei malona lofa ia ono lona sosoan mai fo ia cha fa ftai ai le tu ono leola amene o mea umai tatou te maua a le ai lava le ola e ke le maua se mea maua se mea praise the Lord fa ftai le tua e ui lava ina to e sel tatou tama falenga ia o lotu ua tatou to tele amene lona loto ina ia tatou tu mau pea amene tatou tu mau pea le farotanga le atua fa penao tatou iloa e il tatou taui praise the Lord e lo taui le te sau ele malu le tu le fiafi ia tele lava e kalesia ia tasi lava le taiao na le taiao ia pula le kaka ia pe fe me alu ai au ka ko sa mo ka ko mai sa mo lua ka ko lo taiao ma le fiafi taiao ma le fiafi amen le ia la se me sui o tato e kalesia praise the Lord me lava na sau e tato tama ia me lava na fa alu e tato o lotu ne vai tau o tato iai pena foi si na si o la lava taimi fa esa o polo kalame ia le o tele ta fia oi amene le o me lava na toi le nganga le auona ia matou te follow ai foi male au fa ngaluenga la lava taimi te su mai matala mai au tatou fasa ia mau lava lo wa noa matou tele tu lia oi praise the Lord ta tonu lava o mafana lava le to baftanga ma Teresa ia mai se ola na auona
Aftai e lai le atua nei fiafi, aftai foi le atua no le foi le malosi le tina e fa pena na maua pe ia le malosi. Me sile on sa ue lo loto. Ole lo vai pe ya su. Ana e tele lava sa nga sulu ya. Lan talo ya ai mai se foi o na sa talo moa. Sa fa pena na tu ina tu le olanga le ali. Ilo se olanga fai ngofie pe tele o temi tau tino ai se me o fai le tua moa. Ya fa pena na o le to solo muri ese ai. Praise the Lord. Upo le fiong pa ia le atua i o tau talo le tasi mo le tasi. Amen. Talo foi mo e o lo fa pena na lau ngaina le upo le atua na ia tupu pelo lato malos. Amen. Fa pena on tato fa tali atu teime to e fio mai e Yesu. Tato maua pe le ola mani malosi. Amen. Aftai lava tamai ma tau te vi ia lavalo suafa ne fiafi. Sira fia loto lau whanau, mātou te talo le atua, whamnia foi, lau whanau en tau lo wanga le leima lo walofa, upu whamalosi, upu whala e au, pena latu tanoa i o mātou luma, whaftai ei le atua le ngang pa ia lau fia lo mātou langona ina lo walofa i a te mātou. Nei a fiafi le atua, la mātou whalongolongo, upu mai tono lau fionga, whapenan taita ina ai o mātou o langa e meise foi le neiva yaso. Munia le atua le whalongolongo lau whanau ono o lo suafa Yesu. Amene, amene. Ioane Evangelia, tau mua tasi lava si whai upu. Tai tonu ai masani nei whalongolongo i ele upu na le atua. E pasfuma le lua, tato whaitau ma ia. Au ilato uma o entalia o ia mwhatua tua i lon suafa. Na ia vati ai o lea manuia, ia vea i la tau ma whanau a lea tua. Au i lato uma o entalia o ia mwhatua tua i lon suafa. Na ia vati ai o lea manuia, ia vea i la tau ma whanau a lea tua. Amene. O se au tu po se manatu mo tātou le kalesia lea tua nei fia whapea. O oe o le aulo moni a lea tua. Amene. O oe maau o le aulo moni a le atua. Praise the Lord. Ai sea ua ta uai oe maau o le aulo moni a le atua. Mua. Ina ua etalia Yesu. Amene. Ina ua etalia Yesu e avea mo wali mo faola. Mele na ua avea i oe maulo. Amene. O oe o le aulo o le atua. Praise the Lord. O oe le i o i mata o le atua. Sa maliu whalava au lunga sa tauro. Ua etalia Yesu Keriso. E avea mo wali mo faola. Le alava lalo whale tonu malo whale tonu. Le ua etalia Yesu Keriso. O oe o le aulo. Amene. O oe o le aulo o le atua. Ina ua etalia Yesu. E avea mo wali mo faola. Pio le upo le atua ni le fiafi. Ioane tōs furumaleono a wau whapelava, o na alo whamai o le atua le larolangi, o ia au mai ailo na atali i tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whatua tua i a te ia. Ai maua ia le ola e whavavau. Maua e oe, maua e au le ola. Amene. Mena an tātou whamana tuina le tai au, le areto ma le waina o le tino o ke riso Yesu. Na maliu ono le alofa i a te oe mau le tangata angasala. Na uanga sala le luai tangata ya eva ma akamu. Praise the Lord. O inana tato uanga sala ai. Amene. O umana tu folfolanga le atua. I le mea e o iai tatou. I tatou te oti. O ia na umaya. O ia fo na te toi avesea. Amene. Ai tatou tfaftai tatou le atua. Una oia au maya lo na alo pele totas. Ina ia le whano se tasi. Fatua tua ia te ia. Maua ia le ola e whavavau. Whaangi mea maa ngai ngai kumai e ngā. Amene. Mai mwhatua tua i lona swafa. Whatua tua i lona swafa. So se mea e o mai a te tātou. E iei taimi e o mai a tātou le eisi whatua tua. Amene. E tā ua tele lo whatua tua i le tua.
Amene, e tā ua lo whātua tua le tua, i le suafo Yesu Keriso, e te maua mai ele malosi, o maua ele malosi. Amene. Mane me tolu whai mai, na ia vatu ia te ia lea manuia. Na ia vatu ia te ia lea manuia. Le manuia lea tātou te maua ele olo lai whavavau. Lau oli mai ele au nā lea tua. Praise the Lord. Manuia le tātou te tau sini o iai. E leo le manuia le lalolangi nei, mau ai tupe ma mea tātou te mau, o mea ngata i nei. Praise the Lord. E le ia ma se kālai ki alu ma oe mo walu ma. Praise the Lord. Ngā singa mea lava e fufelo tino se tulou, o ngā e alu ale lungai lai ma se mea oe. Po le ale ilo pau lau tā vale, ke le alu ma se pau. Amene, e tā ua lalo loto, loa nganga i e whao laina. Mai e whapena na tātou maua, o ia tātou whatua tua e lon suafa, na ia vatu iai o lea manuia. Manuia. Lale manuia lea. Nai te manuia le tino le nei. Praise the Lord. E uia e le inka ko whale kupe, a ngai ke manguia. Praise the Lord. E uia e kako pēngla iai e kolu kai wha, a le ingi kupe o iai, a la kako e manguia. Amen. La kako ki fia, la ke manguia, ma o manguia. Aisha, o ngā ue talia Yesu, o talia Yesu. E a vea mo wali mo whaola, o le manuia le nā. Amene, pe le aisa o ngā luenga, pe le aisa me te mau ma ise tupe, ai a whai ue talia Yesu, se o oia le aulo. Amen. O au le aulo le tua aisha, ana na maliwa le alo le tua no oi ma. Amene. Na ia vatu iai o le manuia. Amene. Nai te manuia ai, manuia le tino, manuia fo i le nganga. Praise the Lord. Tele o tātou o tele whanau, whainga luenga umata maiti. Amen. Tele o man tua le tala le au auna. Whai pēr ia mea lana whanau. Aisia, au auna iei loto. Amene. Pe tātou te whaanga fua, lava le au auna le atua, o lona lava loto, whai ana mea i tono ngā luenga leli. Amene. Lau whamanuia le atua, i o tō walo mo tō whanau, whai lau sifuruai. Amene. Ana tā ua lau sifuruai, ma lau sifuruai, whai ngā luenga le atua. Amene. A lafo foi, se lafo whakele. Amene. Te lo tala la uauna te lo taimi. O anga kupe e maua whasausaua mo na la fonga. Da sa. E o mai e Teresa tupe ia ia, ai whasausaua na tupe. Aisia, manuia. Amene. Te ilo e ngā luenga ngai te sa afia nefiafi. O lo manuia na mai le atua. Amene. Aua te whapalpala, aua te whaianga, aua te ngā luenga, aua te kolomai so. Amen. Aua e kolomai loa, ia koe ave ese ai se o point. Amen. Whamalosi. Anga leko i kiki umalau ngā luenga, o mea ngā uke loa, sa aku ia ho kou. O le fiafi la mangava, sauta maa lofa mai e tau, fia whaakumu lau ka avale. Ea, o le makampangi e whaakumu kesi, i le fiafi. Ma ngai fo. 2.5 sene e kalone. 2.5 sene e kalone. O waluro fa kumula ka vale. Ala makampangi ma wiki. E ai ngi me fa penga. Amen. Ai ma ngai es kampangi lo sawai. E u kufua lo kes. Amen. E u kufua. Anga fa wasu pe val. Luo vayas. Au kufua la kes manuia mai le tua. Amen. Sa company fa pena. O walu fa kumula ka vale o sau fia malau siaki. Amen. Praise the Lord. Fai la fonga la nga sa, fai la sfuluai. Fia la ke alu fia. Amen. Pe kele ame fai la ke alu fia manuia mai le tua. Amen. Manuia na le tātou sa afiai, ele so poto, ele so malamalama, na mauai mena te maua, o le malosi mai le tua. Amen. Mai na te vatu ia te ia manuia. A vea i la tau ma whanau le atua. Amen. Tilo oio le ainga le atua.
E ui an tātou lau alo ese, tofu tātou ma le nuu, tofu tātou ma le mea o mai ai, aua tasi tātou ana ai. Te riso Yesu. One with Jesus. Amen. Wa tasi a tātou ana o Yesu ke riso. Amen. Le lau a vei tātou ma whanau a le atua, e ui lavan tātou whale tonu le te leo taimi, e ui lavan ai whaia tala o whai au, te o ki fia i a te oe, ana oe mau o le whanau a le atua. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tātou o whanau a le atua oe le aulo. Amen. Peo le alava le vai ma o lalo le stangata i a te oe, o oe o le aulo le atua. Ana wa uman na whaamamaina oe le atua, uman sausauina oe le toto o Keriso Yesu, e a vea i oe mau ma whanau a le atua. Amen. Me ngā po le alava le leo lau ingilisi. Oh, I'm so happy every day. Amen. Why? I received Jesus. Praise the Lord. Amen. Whaftai le atua na o maua le whaarutanga. Kei lo e au ki a kongo. Whai mai le lau whai au nganga o loko ai. Iuni, tau whailo kofi. E au ngālo kofi. Ke a ese lau pia. Walua le whai. O le kaimia lau ki alo e alu la fonga. E ke ku ai keke o lima. A wale kufa le whamankunga. O isi ngā aso ke le loko ai. Amen. Aso kufa le whamantunga. Angar ko lua ma ua nga kia kongo nga kini. Ma au mako ainga. Mesi mako ainga e kia wala tau tala. Iuni. E lofa le atua iau. Amere ku ua ia lau pia. Ya, le. Alai whanongo longo mai kua se ua finga. O makala umai fai e pu e lo ua finga ma fa makala. Ante lo oe, o tatou whanau o le mepu e ata. Amen. E mulinga lava le kerma la e kerma ai lau kampangi. Ai mua le kerma lau whanau ya oe. Praise the Lord. Whai atu se ua fine. Wha mangalo mai ya. Kalo pia moa o ya ese lau pia. Ya halua lua. Ya ku le pia. Alua lua ku sikaleki, au le mea siri leng whainkai kia o lau sikaleki. Ngau lau vai, ko lulu leka usanga o ngofo. Ngau lau vai. Laku se o ko lua le whale mai. Whale mai, wa alu Amerika avale, au kele whai koe Amerika avale. Ka o kulu lo makua sisu e lunga le mere kari ai o vai, o leka akia mai lalo pepe sikaleki. Amerika la lomo ko oi o meu e ko do fa mangalo mai a o umano o faile tua ave ese ia me. Amen. Praise the Lord. Tatou o fa na o le atua. Amen. Ana ilo e sesi na taimi e sa wa ka o fai fe au nanga o roku mo ai ele pope se sa lau kamala e ulam. Amen. Au whaftai le atua o na watu e se ia mea. Amen. Na o mea le whai le tino le nei. Amen. Ai whaftai le atua ina ua autalia Yesu whapeatu le atua ai. He ui anga o vai vai. Whamalosi mai pēr ia. Praise the Lord. Pēr ina o tau tino le nei a fiafi i tato auso. Whamalosi mai o le atua le uloto. Amene. No uloa ua malinga o loi mata o mawhauwhau i le whaiwhau. Ala pia ua tango mai a tau. A ua malinga o loi mata mo whapeatu le tua whamangalo mai a tau tangata sala. Ia lai ka wala au mai ngai Mexico ua kale kaimi ai. Ia ala si e lunga lima ka malo. Sausi a posi kuku mai o ala si au lima. Te loe au te me sa ulangang pa io le tua e te le mai ses. Amen. Te le ma. Aisa. Anga foi o oil tangata o whanau fōina. O oe ma o le atali o le tua o uman sausawina i tātou i le toto Keriso Yesu. Amen. O wala te whanau noa. Praise the Lord. O ua te whanau noa.
au mea uman tala no ai au na le tua ia oe mau tatou faia. Praise the Lord. E au ngā. Amene. E au ngā na upu man saunoanga i lumo tatou e kalesia e toi ti mai ai lau wa ai i le tua i le ngā luenga le tua. Au ati whaalongolongo ti ngā. Amen. Na i e tatou ti tū taito tasi ai lumo no whaali o le tua. Tau a tatou mena whai pelelei peleanga. Amen. E le tua o mātua ia oe e le tua lau ta māma lau tina. Tatou ti tū taito tasi lava i lumo no whamasino o le tua e whamasino ina i tatou i mea na tatou whaia. Amen. Tatou te le toi wa aia popea. Pion ta ue toi ina. E alan tatou wa aia pena aseata po se teipe tā la unga mai. Ai te leo toi wa aia to tū mai pa apea pioa. Amen. Ai mana tua la au na i teimi te malanga e sai mal fale o le tua. Amen. Me foi na whaftai le tua te mai a fili o ase na le la. Ma wate tina lau te iai. Whaile mata talo ma fili, whatu fili. Ue malos. Te latu la e nofo ma te malo e lona. Lona fua wha vai loloa. Na pe vai. Ha pe te malo. Whaksole. Ua. Ai so malosi fo. Whak fili. Whaftai le tu. E leo ngaloa oilau e karesia. Amen. E leo ngaloa oilau e karesia. Lai mana tua mai lava oe. Teimi a iei tono le mauta ngasi. Ia pia e moni e tala tina ia whapuna. Lo loto. Utoi au mai le tina ia whapuna le teimi na o mai ei le mai lili. A sfuruma le tolu o tausanga. Ma mai whatasi ma le tina lo tina. Ma mai e whale mai. Ia wo o lau vai lo matua wa iwa sfuruma le ono tausanga. Teimi le nā, a ma mai whaatasi whale mai. Te ia le waweao saulo silo matua whangu mai a. A mai, talii, wo ulango nā wo vai. Nan tala len whai mai a tia. Ai wa ai oi. Ne ua umana o te talo i lea tua. O le la uaru makaha mai. Tala lea lo matua i a tia o le waweao. Nau te mana tua pia na tau tala sau noia whaapuna nea fiaf. Whai atu o lean motup. Whai mai tala loma tua. Laua umana tolo i lan whanau e mai umata e au. Ia wa leila. Lua aso e maliu lo loma tua. Toru aso au te alo i tua whale mai. Ale mai lili lenga o mai ai. Mai keke tino. E o mai ale taimi nei, o ke lako i kekea, ne anga lo kekea le ngang pa iyo le. Amen. Praise the Lord. O ke lako i mai lili la, ale o kekea msisi lunga o lima. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Pia sau no tina ia whaapuna. La ualu lo tama whale nganga mo lua ma. Amen. Praise the Lord. Tai tonu ele natal. Amen. Fatelelo fatuatua. Praise the Lord. Fapenana. Maua foi tala neia fiafi. Tai au ia. Famai e tea mai neiva yaso fat. Ia urelena. Maua foi soa noa te la tuezi. To yaso siu tama. Tatu tama. Ia. Maua pe oele malos. Ua te whalong ta ia whaapuna manan whanau. Nioi. Kala ia po pe fa iai kakama. Ia. Whain mata talo ia. Molo sau ia whalelatu tala noana masiana whanau. Ia maritina ia whapuna. Ia wa uman tatou launga. Ia maisa patipati e vi ele atua ne fiafi. Praise the Lord. Praise the Lord. Whaftaita mai. Ngā tau te vi ia pēla wa oil ne fiafi. Whaftai le atua i lo ngang pa ia lo mātu rangona ina oi. Whamanuia oil le atua i whafonga anga lau whanau. Vela upu le tua ma mesua malie, me lolo yo lato loto, papenana nau watu ya te oe malo fina ngalo. Whamanuia nai tina mātutua, nai alo ma whanau, mai se foi o mātou mafuta li nei e fiafi, mai se foi le tua le tina ya Teresa ma li no foi alo mai mātou malava,
le tua ia o manuia ia te mātou. Nei foi vai aso mātou ta apea tu i whiau mga aluenga. Wa au muri au lau fio ia te mātou. Apenana mātou